BJP sorkar murdabad. Narendra Modi hai hai. BJP hai hai. Tuliram hai hai. Congress hai zindabad. Congress hai zindabad. BJP asorkar rat aphan chongthui ongchotlo, lapen jongsi BJP party jongsi sorkar pen jongsi pasun paprapre lapen alangtum jongsi sorkar dobomlang pulote rat atum la-an suse si sungpo, lapen kadokave non theklonglo All India along sitame jitu public sector a property mukha an sitame kejor pen bahere thangthave. Alangtum ke lason asorkar do ma pirthe nahok ta longle. Jitu inut amonit aphansi kadokave jitu rat a property anta kejor pensi sorkar jitu kesolaiji pu abang. Lake alang ke inut chaiwala, halaso achai kosonsi kechojor ma. Non sitame jitu rat a property, public a property, public sector an sitame lake kopilo ma, inut amonit Ambani Adani latum aphansi hodai etji aphanlo. La-anchot ta lang alangtum abang ke non ke petrol pen danglok, BSNL pen danglok, BSNL ta channel lake chorchot kali, alongle aphelang a tower pen danglok pirthe kejorlo. National Highway, train lapen jitu defence lahai sector an sitame gari ghora, submarine porjonto anta non latum aphan, alangtum aphansi kehodai aphan theklonglo. Lapen isi ning duk alam abang ke BJP amonit atum ke nai ne drugs nepchek pusitame thang alam avedaji. Komane jongsi 100 gram la-an a gram jongsi kelong pusitame bahari a news ji office tame Adani Air jitu seaport along la-an 900 crores jitu a drugs kelong sitame thang bisar ave. Lasi ahokpet akangsai si do nangji, la jitu border puna drugs puna lahai an sitame Karbi Anglong jitu a protection nang nangji, lapen BJP atum ladak Karbi Anglong me duk kelak aphan thang avarsai pipe pin theklonglo. Birso birsa osomar atum rat atum kechoklem anta bill pipe, lapen non abang ke kamso jitu economically pachingthur nang, financially a bill apuri nang pu lahai alam ave. Khali economic drainage jitu dak kam pipo, apoisa mukha si pole economic drainage abang thepiklo. Lasi laso ateng pulote non abang monit atum BJP aphan aning ke-oilo. Pini dharna do abang ke. Lasi ahokpet abang pipo lo nangtum chinilo. Non abang ke Karbi Anglong along aphrang Congress kedo dhu. Ilitum ex minister, alangli minister do dhu, alangli CM do dhu, kedotang ahormu anta paviraplo. Mohet neli ningjelo. Aphrang aphrang ke medical hospital along tame sakuri bakuri tame alanglitum minister do dhu, alanglitum CM do dhu abang ke SIU netum dam nangne. Ladak masi appointment pilong, ladak masi netum interview ta kolong, ladak masi appointment tet ta netum kuri nangne. Hasudu tet ta netum alanglitum HAD minister do dhu abang netum mangjoi ke. Varvili tame klem mo pupo klemdet. Ta non abang pilo ma, peon sakuri ta non ke SIU nangli dam nang. Ladak interview kolongle. Kedi man aphrang council pen ladak medical along le kopi department nangli interview kollo. Halaso interview pilo Assam government pen non ma chividro no pu chividro nangkoklo. Therakre ma. Sixth Schedule power konatlo non. 1952 district longlok pen Karbi Anglong asor Autonomous Council atum lason interview kekol along ketia ta Assam government atum intervention kori de. Ta non first time lo non BJP a government non. Interview kekol tang apato non abang ke chividro tanglo, postpone nanglo. Therak meme alam mati. Lasi nanglitum nangli ning tahai. Aphrang netum Congress sorkar do dhu, ilitum HAD minister Kosing Sar do dhu. Ladak medical nurse along ta, ladak Karbi Anglong si interview kollo. Ladak si training ta papilo, ladak si appointment ta pilo. Ta non abang ke pilo ma, interview ta kolongle, training ta kolongle, appointment ke helopik alamlo. Lasi non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council abang ke jorlaplo, avepinlo, non nanglitum langmoi, Nagaland border along, angton alongle bang cherailaplo. Block 1, Block 2, angton bang cherailaplo. Even Assam Chief Minister ta pulo je, Block 1, Block 2 abang ke itu dangor homoisa. Non abang itum chingvai ave, huru huru homoisa bilak ke homadhan korim pu. Tame pilo, Karbi Anglong Block 1, Block 2 abang ke homoisa nohoi. Tame halaso Block 1, Block 2 alongle abang ke pilo Meghalaya asor ponnangpo. Abe hala Khanapara alongle abang ke Assam asor enangpo. Laso nangnanglo mati. Lasi itum Congress pen abang lahenlo. Je nelitum abang ke labang kroikre. Non aphrang kevangji abang ke council election abang ke BJP abang parem nangpo. Besi ke prime mane labang ke abang sorkar BJP sorkar lo. Non nangtum thedanglo BJP against mat matilo. BJP abirodhi mat matilo porong ta nangli show cause longpo. Nangliphan warrant vangpo. Nangli jail vangpo. Belek belek nangpakoipo. Lasi non abang ke BJP against ningje masi ningje no. Sita nelitum Congress atum ke kaiketa dharna do, kaiketa oppose kori. Jail damde dampo, no dam dampo. Tame Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei aphan, nelitum kaike mata arjaplo labang ke. Nelitum ke. Pen lahai aputhak nelitum Congress hoi pe ke labang ke, kaike masi don undelo. Lake ha 1951 52, itum inherent subject power amokha non abang ke Assam government chepon larlo. Pen neli ningjelo mati. Ilitum HAD minister Kosing Sar do dhu. SIU ta nelitum dak klem nangne. Ne methang methang masi chevan long dak. Thang intervention kori de. Nonke HD amat ta nonke kopilo ma, Karbi MLA bangphli dokok te HD minister ta Karbi Anglong aso rat longle. Therak re ma itum dak la. Ha? HD ke Karbi arat atum dovek nangji mati, Karbi MLA avedet le belek alam lo non. Karbi MLA bangthom bangphli do. Pini HD minister bang akhei si kelong. Bang aphansi itum itum ardom nang. Konatsi Sixth Schedule power dolang mati non. Konatsi itum Autonomous Council along power dolang mati. Diphu Civil Hospital pen danglok gote town angbong lahai alai pat klar komatlo. Aso sa contractor kali, Team Karbi Anglong atum kali te longle. Lasi non chetherak me jinso meme non abangke. Non Diphu Government College along ilitum matro dak ekta college Karbi asomar atum admission non ta 60-70% longle. People Council chor do join nangpo. Te Karbi Anglong Government College ke ta dolo ante. Nelitum proshno hudilo Karbi Anglong Congress pen. Government College ke ekta vet. Pini arni ta Karbi Anglong asomar Karbi asomar atum admission mata la anta longle. Non ta council chor do join. Therak re putha. Aben non ladak council dokok ta ladak principal aphan ke transfer nang kalo. 6 bosor, 7 bosor nang. Hamai no inut principal aphan. Kalima kalang. Therak meme alam lo. Team Karbi Anglong tho ta chipu abangke. Lasi laso ateng pulote la Team Karbi Anglong atum ke council cheraiji arai ta avelo. Lasi non ephrang kevangji council election abang Karbi Anglong pen latum bidai nangpo. Bidai de pulote Karbi Anglong, Karbi arat, Karbi alongle phelang atum cherai kom longlelo. Lasi BJP aphan bidai nangpo. Lasi pini dharna ke ek number amut pi alam ke lalo, je BJP asorkar do pen hormu hotar ador keso, kerosene pen danglok, petrol ador keso, diesel ador keso, sang inti menthu rong rup keduk kelak atum cherai mori pinpinlo. Non BJP atum ke corona amen pen alangtum si cherai laplo, si keduk kelak Karbi arat atum ke ajat along delo, lasi laso BJP aphan abangke non ke phrang abang election abangke bidai nangpo. Lahenlo pini itum pu abangke.